Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы актәи акласс ахь 74-ҩык ахәыҷқәа рарзаҳалқәа рыдыркылеит, урҭ х-класскны ишахоит. Цәыббра 1 азы аныҳәатә цәаҳәа актәи 11-тәи аклассқәа алархәны имҩаԥгахоит. Ари ашкол аҿы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, убри аҟнытә ашкол хәыҷқәа рҵара ҩ-сменак рыла ишахоит. Афбатәи, абыжьбатәи, аабатәи аклассқәа аҩбатәи амш ԥҵәахьы аҵара иааиуеит, егьырҭ аклассқәа зегьы актәи амш ԥҵәахьы, асааҭ 10 рыбжа инаркны аурокқәа ҳрылагоит. Ҳаԥхьаҟа иаҟало ҳаздырӡом, ҳара еилаҳкаауеит ари ашықәсгьы ишымариамхо, иҟалап иаҳагьы иуадаҩхаргьы. Убри азыҳәан зны атематикатә план иара ҳапрограмма ахы инаркны аҵыхәанӡа уигьы ишьақәгылоуп хазы. Хазы ҳаиҭахәаԥшуеит иахьынӡа алшо, еидуҵар, иаҳа иуркьаҿыр иҟало абарҭ ихымԥадатәиу аматериалқәа, убырҭгьы аиҭахәаԥшра иаҿуп ҳарҵаҩцәа. Ҳәарас иаҭахузеи, иҟалап зынӡа ашықәс ҳара ҳацәшәоит, аха иманшәаланы имҩаԥысыр иҟалап, ҵыԥх еиԥш акырынтә акарантин ахь ацара ҳақәшәаргьы, асгьы ҳазхиазароуп, егьысгьы ҳазхиазароуп. Ари ашкол аҿы 800-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа адыррақәа дырҳалоит акоронавирустә ҿкы аламырҵәаразы, аиҵбыратәи аиҳабыратәи аклассқәа ашкол ахь рыҩналарҭақәа хазхоит. Иахьазы ҳазхиоуп ҳара, иара ашкол ахыбра, актәи аихагыла, аҩбатәи аихагыла, ахԥатәи аихагылаҿы икнаҳауп асанитаизерқәа, уа ахәыҷқәа нас адәахьынтә иааиуа рнапы нарыцқьаны иҩналар ҟалоит. Иара убысгьы акласс уада цыԥхьаӡа уахьыныҩнало аҭыԥ азы ԥҵәоуп, иқәгылоуп аӡыцқьа, иқәгылоуп антисептик. Насгьы ахәыҷы ишәыраҿы имазароуп иара ихатәы антисептик хәыҷгьы, анапрыцқьагақәа нацҵаны, ицәааку анапрыцқьақәа нацҵаны, уи агәҽанызаара рыҭоуп аҭаацәа, иара ихатә ӡы иҩыза димыҳәо. Арҵаҩцәа ракәзар, акоронавирустә ҿкы зхызгахьоу 20-ҩык иреиҳауп, иҟоуп уи иаҿагылоу алаҵа ҟазҵахьоу. Ашкол адиректор лажәақәа рыла, араҟа 60 шықәса ирҭысхьоу арҵаҩцәа рацәаҩӡам. 60, 65 шықәса зхыҵуа арҵаҩцәа ааҩык рҟынӡа иҳамоуп. Авакцинақәа ҟазҵахьоу ауп урҭ рыбжьара. Зынӡа иааидкыланы ааҩык заҵәык роуп авакцина ҟазҵахьоу ҳашкол арҵаҩцәа. Авакцина иацәшәо дыҟоуп, мчыла ауаҩы идҵарагьы уигьы ииашаӡам ҳәа соуп, избан акәзар, ауаҩы мчыла идуҵоит, аха уара аҭакԥхықәра уи игәабзиара азыҳәан уара ухахьы иузгаӡом, дасу иара аҭакԥхықәра ихахьы игароуп. Ари ашкол аҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа аформа рзаахәараҿы ауадаҩрақәа зԥыло аҭаацәа ацхыраара рырҭоит. Абар уажәшьҭа ԥшьышықәса инареиҳауп ашкол аҿы. Ҳара иҳамоуп нас абри ааӡаҩ, иҭылҵаауеит ашкол аҿы аҭаацәа зылшара маҷу аҭаацәа рҿы, убырҭ ҳара ираҳҭоит асиа, шьақәҳаргылоит асиа, нас аҵара аминистррахь иҳашьҭуеит. Аҵара аминистрраҿы урҭ азауад иацәажәан аума сыздырам, аха ирзааргоит аформақәа есышықәса, нас ахәыҷқәа ирзаҳшоит асиа ала. Сынтәа 22-ҩык ахәыҷқәа аформа роуран иҟоуп. Владимир Комаров ихьӡ зху Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҿгьы акадр аҿы ишыжәбо еиԥш аҵара шықәса рҽазыҟарҵоит. Араҟа актәи акласс ахь сынтәа 70-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ршьаҿа еихыргоит. Аныҳәатә цәаҳәа ашҭаҿы имҩаԥаагоит, аха аныҳәатә цәаҳәа есымша еиԥш актәи инаркны 11-тәианӡа ракәымкәан, актәи 11-тәи аклассқәа рҿы аҵара зҵоу аҵаҩцәа мацара рҳәоуп иҟало, избанзар, нас, хәыҷык аҽацәыхьчара аҭахуп азыҳәан. Егьырҭ зегьы, нас, еихшаны акласс уадақәа рҿы иныҩналоит, имҩаԥаагоит акласс сааҭқәа. Иахьазыҳәан аҵара шықәсы, нас, ҳазхиоуп, ҳагьазыԥшын, маҷк ҳгәы хыҭ-хыҭуагьы, аиҳабыра, нас, аҵара аминистр аиҳабы ирӡбоз азы ҳазыԥшын, ҳцоит брамза 1 азыҳәан ҳамцо, нас, ахәыҷқәагьы, аҭаацәагьы, аха, нас, зегь гәахәарыла иҳадаҳкылеит, иҳаз ажәабжь есымша еиԥш ныҳәамшуп ахәыҷқәа зегьы рзыҳәан. Ичымазцәоу ахәыҷқәа ҳәа, нас, иахьазыҳәан аӡәгьы дҳамаӡам, арҵаҩцәагьы зегьы ргәы бзиоуп. 60 иҭысхьоу ҩыџьа-хҩык роуп иҳамоу аколлектив аҿы, урҭгьы аӡәы, нас, ковид азыҳәан агәыр ҟалҵахьеит, даҽаӡәгьы, нас, иҟалҵозар акәхап иаарласны. Ари ашкол аҿы 780-ҩык рҿынӡа аҵаҩцәа аҵара рҵалоит акоронавирус ҿкы аламырҵәаразы, ишьақәыргылоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны иахәҭоу амаҭәахәқәа рыла еиқәшәоуп. Ашкол ҳаныҩнало инаркны, ҳәарада, нас, уи, нас, дасу иара ихы иара деиҷаҳароуп, иара дахәаԥшыроуп, аха ашкол аҿы ҳаныҩнала нахыс ашоура гәамҭакәа аӡәгьы, хәыҷума, дуума, аӡәгьы ҳаҩнарыжьлаӡом, лассы-лассы, иара ҵыԥхтәи аҵара шықәса азыҳәангьы сынтәагьы ус иҳалаҳәоуп, асабрадақәа ҳҿамкәа аӡәгьы акласс уада аҩналара азингьы ҳамаӡам, ашкол аҿынгьы аҟазаара. Антисептикқәа зегьы иҳамоуп аклассқәа рҿы, нас, ашкол ахадара аклассқәа рҿы класс цыԥхьаӡа иҳарҭеит. Иара ус ахәыҷқәагьы ирылаҳәоуп, аҭаацәагьы ирдыруеит, дасу, нас, ахәыҷқәагьы дара ирхатәны антисептикқәа еиқәшәаны иаарышьҭырц аҭаацәагьы. Ҷыҷыкәа Џьонуа ихьӡ зху Аҟәатәи 13-тәи абжьаратә школ азы сынтәа аҵара апроцесс аҽазыҟаҵара зынӡагьы имариамызт. Иҟаз амшцәгьақәа раан ашкол иҩналаз аӡы ахҟьаԥҟьақәа иахьа уажәраанӡагьы аҵыхәтәанынӡа ирҽеиӡам. Аха ус шакәугьы, цәыббрак азы аҵара апроцесс аиҿкаара рҽахьырыгӡеит. Уи азы араҟа имаҷымкәа рыцқьаратә усурақәа мҩаԥган. Ашкол аколлектив, Аҟәа ақалақь ахадара, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра, ажәакала, зегьы рымчқәа еилаҵаны аҵара апроцесс ахацыркра иацхрааит. Нанҳәа 16 рзы иҟалаз аҭагылазаашьа, ҳактәи аихагыла зегьы аӡы ҩнан, аҳәынҵәа ҩнан, аха зегьы абра ҳаивагыланы абри актәи аихагыла зегьы ҳрыцқьеит, аспортзал ҳрыцқьеит. Уи ҳара, ҳәарада, ҳхала иаҳзаҟаҵарымызт, дара ҳмыцхраазҭгьы. Нас убри инамаданы аҵаҩцәа, аҵара зҵоз актәи аихагылаҿы, ҳара ҳҿы актәи класс инаркны аԥшьбатәи аҟынтәи ауп иахьа изҵоз актәи аихагылаҿы аҵара. Урҭ зегьы ихаҳгалеит аҩбатәи аихагылақәа рахь, аҩбатәи аихԥатәи аихагылақәа рахь ҳхалеит, ахәыҷқәа зегьы ихаҳшеит, ауадақәа ҳархиеит, иахьагьы архиара иаҿуп. Уаҵәы ахәыҷқәа ҳадаҳкылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Аныҳәа амш цәгьамхар, адәахьы иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Ақәа аур, абра авестибиуль аҿы иҳархиарц ҳгәы иҭоуп, абра иҟаҳҵоит. Асанитартә нормақәа рықәныҟәаразы ихымԥадатәиу зегь рыла ҳаиқәшәоуп ҳәа азгәалҭоит ашкол адиректор. Насгьы арҵаҩцәа алаҵа ишазыҟоу дазааҭгылеит. Иҳамоуп урҭ ҩызцәа арҵаҩцәа, 60 иахысхьоу арҵаҩцәа ҳамоуп, аха макьана авакцина ҟарымҵац. Аҟаҵарагьы маҷк иазыҟаҵам макьана. Сара стәы хаҭала уҳәозар, сара иҟасҵоит, амза 2 рзы сануп, сцоит аҟаҵара. Агьырахь арҵаҩцәа иҟазҵахьоугьы ыҟоуп. Зыӡбахә ҳамоу ашкол аҿы иааидкыланы 75-ҩык аҵаҩцәа ҭоуп, актәи акласс ахь ацаразы хәҩык роуп иахьазы ашәҟәы иҭагало. Иазгәаҭатәуп ахԥатәи аихагылаҿы амшцәгьақәа раан аӡы шыҩнало. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.